Sa cola, cola, vinaka na sema mai. Cola, cola, vinaka na sema mai. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na nomuni rogoca tiko na kaci malumalumu ena yakavi nikua mo ni sema mai ena noda veitalanoa ena vula oqo, na vula ivakavakada, na vula kei Serua. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena yakavi ni siga Vakarauwai nikua, na ika25 ni siga ni vula o Seviteba. Au kila ni sa oti qo na 5 ena 18 miniti mai Viti. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au nuitaka ni vuqa vei kemuni o ni sema tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Au nuitaka ni o ni na taleitaka na itakitaki e sa vakarautaki tiko eda na veitalanoa kina na yakavi nikua. Me vaka au sa dau vakamacalataka tiko yani, ena vula o Seviteba e sa vica na wekada ena vanua vakaturaga o Serua era sa cabe mai ena nodra rogoca na kaci me ra mai talanoa. Rogorogo vinaka dina na veitalanoa kei na veiwasei. Au vakavinavinaka sara kina vakalevu ena nodra solia tu na nodra gauna, ena nodra gole mai ena yakavi vinaka nikua. Ia nikua e sa tiko tale e dua na noda vulagi, vulagi dokai, vulagi taukei, ena mai dabe vata kei keda ena yakavi vinaka nikua, meda mai tomana tale tiko na veitalanoa. Tomana tale tiko na veitalanoa ena noda veiwasei. Ena noa eda gade i Serua Yanuyanu, vaka tale ga kina eda gade sara i Vunaniu. Ia nikua, me vaka au sa vakamacalataka tiko na yakavi nanoa vei kemuni na vakarorogo mai, eda na gade sara tiko ena koro Naboutini. Au kila ni vuqa vei keda eda dau draiva tiko na bati ni gaunisala ena Queens Road, e? Queens Road. Ni da gole tiko yani Navua se da gole i Nadi, ena sega ni vakabekataki eda na sivita na koro rairai totoka oqo e toka ena bati ni baravi, na koro o Naboutini. Ia ni bera niu sureta na noda turaga vulagi me na vakabula vei keda, au na via vakabula vei kemuni kece sara, Mutucola Oka, Colovina, Dravinacola ena vanua o Serua. Na yavusa o Korolevu, na yavusa o Burenitu. Mutucola Oka tale ga na vanua o veiwekani dou sema ena yavusa e rua. Burenitu qai nia o Korolevu ena yavi Oka nikua. Au vacola tale tiko ga ena were i Burenitu ena Vutulevu. Cola Oka vei Kilarayani Drodrolagi, na marama ni Lutuya ena yavusa o Korolevu. E vakarorogo sara tiko mai na koro na Vutulevu ena yakavi nikua. Vakabula sara tiko vei iratou na vuvale na Drodrolagi ena vanua cava dou sema tiko mai kina, kei Kasanita Drodrolagi e vakarorogo sara tiko qo mai i Brisbane, mai Australia. Vinaka vakalevu taciqu na veisemati tiko mai. Dina ni o tu yawa tu mai Australia, ia na mona livaliva oqo e vakalekalekataka na vuravura. Eda marautaka ni tiko na isema vakadra, na isema vakaveiwekani ena noda mai dabe vata ena yakavi vinaka nikua, meda na mai rogo italanoa vua na noda vulagi. Qo sa da na vakabula sara, Dravinacola Ratuvio Kinivuai. Vinaka. Vinaka vakalevu tau. Bula vinaka. Colo. Tu cola oka. Tu cola oka na ledu, ledu yavusa o Burenitu. Tu cola oka na yavusa Korolevu. Tu cola na veiwekani dula mai i kia vata no le dula mai Qoravi no, le dula mai Qoravi no, dua na vola mai no, tu deno na sama sero. Tu cola oka taucoko. Tu cola oka. Daki vo kwa no marama vuniwai, Guyaca Ratuvio, na tegu ni veikai, Kinivuai. Sa vinaka, vinaka. Au sa na vosa ga, sa vosa mada ni vabau ena noqu weka. Na noqu koro na Boutini Serua. Na noqu yavusa o Burenitu. Noqu mataqali na Bunisavu. Noqu itokatoka na Kurilea. Au turaga ni ovisa vakacegu, vakacegu mai na ovisa ena vula o Diseba 2010. Sa oti e 37 na yabaki noqu veiqaravi tiko na tabacakacaka vakaovisa ena noda vanua qo Viti. Gauna qo au qarava tu, au qarava tale tu eso na itavi lalai. Au chairman tiko ni matabose ni koro ni lotu Katolika na parish ni Yalo Tabu. e Veivatuloa mai Namosi. Na kilai Namosi vinaka tiko kemuni na marama vuniwai. Board member tale ga ni Serua Development Company. Au qarava tale tu ga so na itavi vavanua. Vakaitavi vakalevu ena veivagoga ni neitou yavusa, na yavusa vakaburenitu, veivakatorocaketaki ni koro, o na Botini vata na lotu, tale ga kina kena vuli. Vaka na ka qo sa qaravi tiko. Vakabibi au veiqaravi tale tiko na noqu dau qaravi ira tu na makubuqu, e tolu tiko na makuburu. Era keimami tu vata voli ga i vale. Qo e dua tale ga na itavi au qaravi tiko i vale. O yau, au vasu ena koro Nasoqo, na tikina o Wainikoroiluva, na yasana vakaturaga o Namosi. O na noqu daulomani se na noqu lewe ni vale, e marama ni Uruone, ena yanuyanu o Vanuabalavu, na yasana vakaturaga o Lau. Au vuli mai Lomeri, kalasi 1 me yacova na kalasi 8 mai Lomeri. Ni kila toka ni sa bau drakidrakita toka ni da mai tu vakararavi tu ni da vuli, e. Levu na gauna tu vakararavi mai Galoa. Na noqu kalasi 1, kalasi 2, kei na kalasi 3 tu vakararavi mai Galoa. Au tu na lai kalasi 4, kalasi 5, kalasi 6. Au lai tu vakararavi mai Nakorovou. Nakorovou keimami dau taubale mai gaunisala veimataka levu. Au na kaloko sa biubiu mai, me keimami lako mai Lomeri. Se gaunisala makawa, e. Taubale mai na gaunisala makawa. Da qai tekivu tu ga gaunisala, da sa cabe tu, e. Oti. Me da qai yaco ni Lomeri, da biubiu mai na 6, qai yaco toka i Lomeri na veimama ni 7. Me tekivu na vuli na 8. Oti na kalasi, lai kalasi 7, kalasi 8, sa lesu tale i Galoa, baleta tiko na veitarogi sa vakarau meu na qarava na veitarogi ni kalasi 8, e. Dina. Io. Sa lesu tale i Galoa, lai tu vakararavi tale i Galoa. Oti na veitarogi, sa mani rawa na veitarogi ni lako na secondary. Au lai vuli, au sa mani mai vuli, sa mani mai vuli Navua High School na gauna. Au sa vakasisimuni tiko na gauna qo. Ia da vuli tu, da mai tu vakararavi tale tu ga, e. Fomu 3, fomu 4, fomu 5. Oti na Field Junior, sa mai lai fomu 5. Oti sa mani mai tini koso na vuli kea baleta ni tolu tale eratou tu mai dakuqu. Mera vuli, era na dau itubutubu ni ra sa qase, na via dredre toka na qaravi vuli, sa mani tukuna meu sa vaqara cakacaka. Me rawa ni vukei rau na qase mai na koro. Baleti iratou na le tolu tale eratou vuli tiko. Mani lako ina koro, lai tiko na koro, sa vinakata na qase meu tu mada vale na koro. Me rawa ni vulica mada so na kai na koro. So na ka vavanua, so tale na. Da mada na tei tavioka, tei dalo, me da kila vavinaka. Oti dua na yabaki na 1973. Sa tukuni vei au, iko mo sa lai taro ovisa, mo sa lai ovisa. Sa mani lai taro ovisa, sa lai ovisa sara. Sa lai vuli ovisa. Sa dina. E rawarawa na gauna ya na taro cakacaka ena tabana ni ovisa tau, na gauna ya? E nona ka, e sega ni rawarawa sara ina marama vuniwai. Baleta na ka au kidroataka na gauna au lai taro ovisa yani kina. Ko na pepa ga au dabeca mai na ka ni New Zealand School Cert, au sa mai dabeca tale na ka ni taro ovisa. Na pepa ni, ko na vosa valagi na English, na English comprehension na ka. Sa lai soli tale mai vei keimami na vanua ni taro ovisa. Ai, sa qai na cakacaka levu. Dina. Sa. Ia vinaka ni oti ga sa rawa, e? A rawa na ka, sa qai mai vuli ovisa me vula ono. Vuli ovisa me vula. Dau lesu vei iratou tale mada na ka. O ratou mai, o ratou mai na vanua vasu kina. Donu, donu. I cake qo i Nasoqo, na yaca ni koro Nasoqo, vanua vasu kina. Lako mai kina na noqu nana, na gauna e liu se na tu na vawati ne se ra lewa tu na qase. Sa gole na kena marama qo me sa lai veiqaravi yani ena Butini. Sa. Na yacana o Senitirau Sauvana Lewatini. Isa. Sauvana Lewatini. Isa. Da raica ira na marama, era kauta tu na veiwekani, era semata tu na veiwekani. Mai Nasoqo, gole sara mai na Butini. Sa. Totoka dina. Sa. Io, ia, au sa qai vakawati sara na dua na vanua sa yawa sara mai na Butini. Yawa mai na dua yasana o Serua, yawa mai na yasana o Namosi. Sa qai dodoma sara ena yasana o Lau. Isa. Dua na takoso balavu cakava e loma ni waitui, tau? Io, ka mani soko waqa na noqu weka, e. Marama vuniwai. Isa, malo, malo bula, dou bula vinaka mai Uruone, mai Vanuabalavu. Uruone. Ia, isa. Ia, daru sa na lesu tale mada vei na nona veiqaravi ni vakaovisa, kemuni na marama, e? Donu vinaka, au taleitaka mada ga nomu tukuna mai ya, 37 na yabaki. Sa dua dina na gauna balavu, e, me na gauna ya, nomu laki tauri, nomu lai vola kerekere, o sa laki tauri le ono na vula nomu vuli, o cakacaka tu me yacova na 2010, e? Sa dina. 2010. Sa dina. Vakacava na cakacaka qo e kauti kemuni ena so na veiyasai Viti? E, sega ni veiyasai Viti ga, veiyasai vuravura tale ga noqu weka. E, totoka. Au sega ni veilesaiki vakalevu na veiyasai Viti. Na gauna ga au sa oti mai kina na vula ono na vuli ovisa, na imatai ni lesilesi, meu yadravi rau na turaga na Prime Minister vata na turaga na Kovana. Vata na ilavo ni matanitu Viti na Treasury na gauna ya. Na se Treasury kina, e. Ia, keimami mai vakatovotovo i kea me keimami laurai kina, e. E, vula ono i kea. Sa Prime Minister tiko na turaga Tui Nayau. Kovana levu tiko na turaga mai Bau, Ratu Joji. Ia na Treasury a se dau tiko e vale ni tabacakacaka, se sega kina o koya na Reserve Bank. Sa dina. Se dau tiko o koya na vale ni tabacakacaka. Ko na vale ga e ruku na ira dau tiko kina na Treasury. Ko na dau maroroi kei tu kina ka. Sa dina. Mo ni qai laki yadrava tiko, e? Tiki ni cakacaka. E. Loma ni ono na vula, me vakatovolei tiko kina, me keimami laurai tiko kina, me lai vakatovotovotaki kina. Isa. Totoka dina. Raica sa ni laki yadra sara vua na turaga Prime Minister sa bale, vakatale kina na Kovana sa bale. Ia, da raica ya, na dina beka o ni vakaraitaka tau, se vakacava? Io. Dina beka sa ra veivakatovolei keimami beka ga, e? Era na, se kila se ra gauna ra turaga ni valagi, se gauna va, gauna vakoloni. Io. Se ra veiliutaki kina na turaga ni Igiladi, ra komisina, ra turaga ovisa ra se tu kece i Viti qo, ra se levu na kai valagi. Levu ra turaga ni Igiladi. Isa. Ni sa oti e vula gona i kea, sa qai tukuni vei au, o iko mo sa lesu, Sa lesi ena station mai Totogo. Mo lai veiqaravi kea na general duty na veitavi raraba me da vaka-inform. Ko na lai, ma yadrava loma ni siti o Suva me na, kemuni qo dou taubaletaka na loma ni, coba na isulu tavatava vulavula, na sandal vata na, da qai yadravi Suva tu na veisiga kei na bogi. Ke balebale kila vinaka tu na veitolo ni sala tau, e? Tolo ni sala, veisaqata i loma i Suva, da na vakila vinaka toka. O koya na loma ni 37 na yabaki ya, e 34 na yabaki au tiko voli ga i loma i Suva ya. Qai tolu ga na yabaki au gole i Nausori, au sa lai lesu tale mai, lesu tale mai Suva. Sa totoka dina. Dina. Isa. Raica na gauna. Ia, ni taro, ni taro, ni taro mai noqu. O vakamacalataka tiko, na nomu tiko ga talo, nomu tukuna tiko mai na gauna vakoloni, e? E levu na gauna ya, vei keimami na qai gone mai qo, keimami sa na wilika tu ga na kena italanoa, e? Io, kemuni tau ni bula vata sara ga kei ira na se tu mai na matanitu o Igiladi, e? Io. Levu na turaga, au tukuna tiko na turaga se levu era tu i Viti qo sa ra ke turaga ni Peritania taucoko, e? Wow. Tekivu sara mai vua na komisina me qai lako sobu mai. Wow. Sa dina. Oti ya sa qai lesi i Totogo, lai yadrava lailai i Totogo. Oti e tolu na yabaki, 1976. Sa na mai neitou iliuliu e dua na turaga ni Idia. Oqo na turaga oqo e via, 6 na fit, 6 na inji na kena balavu, qai tamata levu, qai vatu na irairai ni dua na cava ni da raica, da raica, da sa rairai. Sa dina. Qai curu, e dua na mataka sa tukuni meu lako yani na valenivolavola. 1976. Au curu ga yani, sa matitaki yani, qo e dua vei ira na kovula se na sajini me dau veimatitaki vei ira na boso, e. Sa mati yani e loma ni, o koya ni rai tu mai se sara ni dua na dredre se cava se me bau vakabula mada mai. Qai curu ga yani sa tukuna mai o koya vei au, "You go to Nasinu. Go and join the CID in Nasinu today." Au tukuna, "What?" Au tukuna tale o koya vei koya na turaga ni ovisa sa matitaki au yani loma vua. "Match him out. Match him out." Wow. A koya sara ga ya. A koya sara ga ya. Sa gole sara ga Nasinu. Siga vata ga da sa tu mai Nasinu. Ke sega, sega, e so, e so. So ni turaga levu qo. Sa rerevaka na taro ni turaga levu, e? Sa dina. Lai tekivu na, qai tekivu na station o Nasinu, se qai tauyavu tale tu ga, sa qai tauyavu tale ga kina na tabana ni CID na gauna ya. Na 76. 1976. Ade. Io, kemuni na vanua, ia na vanua ya sa bau vanua vereverea toka, e? Veiqaravi toka vale kei na CID. Oti ga e rua na yabaki sa tukuni vei au meu sa lesi tale mai Valelevu. Sa qai dola tale kina na station vou ni ovisa Valelevu. Ni kilai Valelevu tiko kemuni? Donu. Ko na Valelevu ga i Nasinu. Io. A tukuna tale vei au o koya na turaga ni ovisa ni Idia qo, "You go down to Valelevu. You are transferred to Valelevu today." A toso sara ga mai Valelevu. Sa. Veiqaravi tu Valelevu, Valelevu 11 na yabaki. Sa tukuna o koya, a oti ga vica na Veiveitau beka vakalailai na nodratou wifi beka mai Calia Back Road, mai Navua. Ia, vakavinavinaka tu mada ga yani vei kemuni, na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Au nuitaka ni o ni taleitaka tiko na veitalanoa sa tekivu tiko oqo. Ni oti ga oqo ratou na sema tale mai. Vakabula sara tiko oqo vei ira na vuvale era sema tiko mai na Vutulevu. Dou bula, dou bula vinaka. E, ko sa sema tale oqo e Calia Back Road, Navua. Bula vinaka Navua. Ia. Bula vinaka. Tekivu tale, tekivu tale. Okay. Au sa lesu mai na station ni ovisa mai Valelevu, e noqu weka, e? Io. Io. Mai Valelevu, sa mai toso Valelevu, tosotaki kina na itutu meu sa kovula. Tiko na CID ya. Oti ga ya sa tukuni sara vei au meu sa lesu mai Samabula Police Station. Lesu mai Samabula Police Station, me yacova na 19 80. Ni vosota, na noqu tiko Valelevu ya, keirau sa mai sota kina kei ira na marama ni Vanuabalavu, keirau sa dua neirau vale mai Valelevu. Sa dua sara tiko kina na matavuvale ya. Oti au sa mani lesu tale mai, sa lesu mai Samabula. Sa lesu tale na vaka uniform. Ia e vula ono ga i Samabula, sa tukuni vei au meu sa gole na koronivuli ni vuli ovisa. Meu lai veitauri kina. Sa mani gole tale mai, mani gole sara mai Nasova. Ena siga ni sucu ni 19 80. Mai veiqaravi toka na koronivuli ovisa me 12 na yabaki. Oti sa 12 na yabaki kea, oti sa mani lesi tale, sa toso tale na itutu vakacakacaka, sa mani turaga ni ovisa. Sa lesi sara na police headquarters. Sa gauna se tiko ni Sukuna House. Lai veiqaravi na tabana ni dau veivaqaqai vei so na, vei kei ira na ovisa ko era vakayacora so na cala lalai se na ka me keimami vaqaqai ira tale. Na yacana ni Internal Affairs, e? Mai veiqaravi toka vakalailai kea. Yacova ni sa lai komisina ni ovisa o Savua. Isikia Savua. Mai na mataivalu. Dua na siga sa gole yani vei au o Savua, sa lai tukuna yani vei au, iko mo sa lesi tale, mo sa lesi, mo lesi station officer i Valelevu. Na vanua ga au a tiko mai kina na CID, meu sa lesi tale kina, baleta ni na sino na gauna ya sa rui levu na cala, e. Na gauna ya, na mai Caubati, na wavu i Caubati, me yacova na wavu ni Kaciwa, i loma ya. E sa tiko na station, i loma ga ya, e qaravi tiko na station o Valelevu, nona tiko na station o Valelevu, ia sa e varuataki na cala kece, na levu ni cala tiko e varuataki na cala kece i Viti, e qai yacovi koya na vanua ya. Dina, vakararavi sa toka na tolu ni vanua ya, e? Sivia sara, sivia na ka e tiko. Keitou sa mani gole tale na veitomani, keitou sa lesu tale i Valelevu. Lai veiqaravi Valelevu, na 19 97. A via malumu sobu Valelevu, sa tu tale vei Savua, era tu vei au levu na sara. Iko mo sa lako tale mo lai station officer i Nausori. Ratou na yasana tolutolu o Rewa, o Naitasiri vata Tailevu, sa bau levu sara kina na yavavala na loma ni tauni Nausori, mo lako mo lai veivuke kina. Oi, sa donu. Sa mani gole Nausori. 1997. A gole Nausori. 19, na vula, na yabaki 2000, sa lesu tale mai, sa tukuna tale o Savua, iko mo sa lako ina Police Mobile Force. Mai na ikawalu. Mo sa lesu tale kina mo lai liutaka na vanua ya. Keitou sa mani gole tale mai na veitamani, keitou sa mai tiko ina Police Mobile. Sa rogorogo vinaka tiko na Police Mobile, yacova. Nomu talanoa tiko, rogorogo vinaka dina, ni da rogoca tiko nomu vakayatuyatu, vei keimami mada ga na vakarorogo tiko, keimami qai kila na na veilesi, e? E yaco tiko ena tabana ni ovisa, ena nomu talanoataka tiko qo, keimami raica yaloyalotaka kece sara tiko ga na vanua o veilesi kina. Totoka tau. Tomana tale tiko nomu talanoa. Sa mani mai veiqaravi na Police Mobile. E oti beka ga rua na vula, a caka koya na vuaviri ni 2000. Rua, caka na vuaviri ni 2000, sa qai oti ga rua na vula na neitou tiko na Police Mobile. Ia e 500 na ovisa e tu i kea. Rogone. Ia sa mani sega ni caka rawa e dua na ka baleta ni caka na kai palimedi, vuaviri, qai caka tale tiko ga e loma ni tauni na vakamakama, e? Sa dua dina gauna dredre vei kemuni na ovisa, e? Dua na gauna dredre vei kemuni. Dredre sara ga, io. E sa mani keimami sa taura ga vamalua baleta ni na sega ni kila na ka e yaco tiko i loma, e? Dina sara. Dina sara. Isa. Totoka dina, e, raica qo na nomu release. Isa. Io. Au qai mai tiko na Police Mobile, au sa qai mai vakacegu kina na 2010. Lako yani Otelia, mai tosoya tale vale, meu cakacaka tale, meu contract e rua na yabaki, oti au sa qai cegu. Me rawa ni dua vakavulica me tara na Police Mobile Force. Sa qo ra lelevu ra vakarorogo tiko mai qo, mai Naikawalu, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na Police Mobile, ni bula, ni bula vinaka, au kila ni o ni vakarogoca tiko na veitalanoa. Rogo vinaka sara tiko yani mai Calia Back Road mai Navua. Sa totoka. Sa toso tale. Io, kila sa. Ia na veitoso e caka tiko qo i Maravakunuai. Io. Na veitoso e caka tiko qo, sa mai tolu tiko na, sa tolu tiko kina na gone, sa tolu na gone. Na isolisoli ni yavusa Burenitu sa tolu. Sa. Ko na gauna keimami veilesiyaki tiko kina. Sa mai vakatubukawa ena neitou yavusa na marama ni Uruana mai Vanuabalavu. Sa totoka. E ulumatua tiko na tagane. E tiko mai na gauna qo, tiko na British Army mai, tiko mai England. Na ikarua, ko na marama ko qo, Francis. Francis. Cakaubalavu. Dina. O koya e veiqaravi tiko na tabana ni ministry ni, na cava qo, tolu na C triple T, e? Na Commerce, Tourism, Trade and Transport. Sa dina. Vinaka, vinaka Francis. E kena director, ia director ni transport o kemudrau, drau loya tiko nomudrau, sa drau raraba cakacaka. Na kena ikatolu ga na vuniwai tiko o Mikaele Lutumailagi, nona yaco ko tiko mai Australia. Oi. Isa, taika. E vuniwai tiko mai valenibula i Suva, na valenibula ni gone. A, dina. E baleta tiko na matavuvale e noqu yaka. Sa. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara nomu wasea tiko mai na veitalanoa oqo. Kila na vakarorogo tale tiko ga mai na nomudrau ulumatua mai Igiladi. Ke vakarorogo tiko mai, vakabula tiko yani vei kemudou na sema tiko mai Igiladi. Totoka vakaoti na veisemati tiko mai. Au kila ni na oti ni daru veitalanoa nikua, ratou na qai sema beka mai o Francis kei ratou na gone, ratou na gone ni Naboutini, e ratou na qai sema mai na nodratou cakacaka, e? Ia. Sa. Qori, tou sa na qai tukuni ratou yani, na i marama vuniwai, e? Daru sa toso sara mada baleta na so na veimacala baleti Serua. Donu sara ga, daru sa toso, se dua tale na taro ni via taroga. Sa koya sara ga ya, au via vakavinavinakataka ga na nomu wasea mai na nomu cakacaka, vakavinavinaka tale ga vei nomudou na. kei ratou na gone na vosota tu na veilesiyaki. Vuqa vei keimami na sega beka ni sema tiko na cakacaka vakaovisa, eda rai tu ga ni taudaku, da raica ga, io, sa ratou lako i Samabula, sa ratou lako i Valelevu, sa ratou lako i Nausori. Ia eda sega tu ni kila na kena tarabivi na vuvale ni ra veitosoyaki tiko, e. Ke bale ni toso na vuvale, toso na gone, veisau na koronivuli. Na veika kece vaqo. Ko gona kina au gusu keimami tiko yani kina vakarorogo ena neimami vakavinavinaka tiko yani vei kemuni tau, ena nomuni dau turaga dau vosota. E laurai ga vei kemuni na vakarorogo kei na rogoca na kaci, mo ni laki vakayacora vinaka na nomuni itavi. Totoka vakaoti. Isa. Vinaka vakalevu sara, daru sa na sema sara yani ena so na. Io, donu. Vosa mai. Neitou na, meu tukuna mada na yacana, na marama qo yacana o Walesi. Isa, donu vinaka. Walesi Kinivuai. Isa. Malo, malo. Koya e cakacaka tale tu ga vakamatanitu, dua na gauna dede ni. Na gauna keitou veitosoyaki tiko na, o koya e cakacaka tale tu ga. Isa. Lako tiko na qaravi ira na gone. Dina, raica, lako vata tiko na cakacaka, lako vata tiko na veiqaravi vale. Dua dina na itavi vata. Totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Walesi, na nomu veiqaravi yalodina tu ena loma ni vuvale. Vinaka. Tiko sara vakadua ko na valenivolavola ni sucu, na BDM, se na cava na yaca ni vanua ya. Birth, death and marriage. Kena valenivolavola, rua yabaki, qai mai vakacegu na nona veiqaravi tiko na valenivolavola ya. Sa dina. Sa dina. Daru sa toso mada, me vakamacalataki mada vakalailai se rua, e? Donu, donu vinaka. Toso sara tau, toso. Qai tukuna ga mai na gauna mo na qai vakaraitaki, vakaraitaka yani kina mape. Daru tekivu mada ga na veitalanoa, qai tukuna mai ni sa mo vakaraitaka yani, e? Ia, donu. Tekivu sara tau. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu noqu kaka. Serua, e kilai tu i Viti qo ni karua ni yasana lailai taudua. I Viti, noqu kaka. E 24 ga na kena koro. Ni macala sa na qai so tale beka na koro na gauna qo. O koya e kilai tu vakamatanitu, 24 ga na koro, e. Ia, e levu na kena umaqele. E lailai, e levu kena umaqele. Qai sautu na yaubula, sautu o Serua na yaubula, kau ni veikau, kau ni Viti. Laki na kena waitui, na kena sasalu, levu na ika. E levu tale ga kina na vatu talei. Na yasana Serua, levu tiko na vatu talei, e, kemuni na marama vuniwai, e. E dua na, o Serua, na yasana tale ga o Serua, e kilai tiko kina ni vanua ni gajigaji ni saravanua levu i Viti, e dua vei ira i Viti. Sa dina sara. Sa dina. Saravanua. Ia e rua ga na kena yavusa lelevu e Serua, e. Yavusa Gaburanitu, na yavusa Korolevu. Daru raica, qo sa na qai via lako mai kina na mape, me daru raica mada ko na vanua ra lako mai o ira na qase. Donu vinaka, donu vinaka, sa na wasea sara yani qo. Sara. Vakaraitaka na mape. Leo. Awa, awa. Qo, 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 qo. Okay. A qai rawa ni wasea qo. Okay. Okay. Right, sa raica qo tau? Io, na levu tau. Okay. O, totoka na mape. Biu mai na Kauvadra i noqu weka. Qai soko wavoki tale na, o ratou na neitou lewe ni yavusa. Ratou na yavusa Burenitu, ratou soko wavoki, ratou lai yaco tale i Waya, Nacula. Oti. Ena yatu Yasawa, na cula waya, e? Tou so, na vanua eratou lako vasu mai. Era e tu i kea so na ka era biuta tu yani, nodra lako vasu mai na vanua ya. Oti ra mai yaco sara i Nadi. Nadi, i Vatutu, eratou cabe. Tou gole cake vaka i Bukuya. Oti ratou lai siro vaka i Navosa. Na lai siro sobu i Navosa, sivi vale ga Bukuya, ra sobu vakalailai, ratou lai vakoro tiko kina, na yaca ni koro ya o Erege. Io. Se tiko ga na koro makawa, se tiko ga kina na gauna oqo. Na yaca ni koro Erege. Sa biu Erege, ratou sa qai gole yani vaqori me ratou takoso vaka i Sawene. Lako i Keiasi. Oti ratou lai tiko vakalailai mai na koro i cake ya. Sa biu o Nakoro, ratou sa qai gole na Bukelevu. O keitou, na qai lesuva tale yani muri, keitou sa biu tu na Bukelevu, keitou sa qai gole sobu i Somosomo Bay, keitou lai yaco sara i Nabutini. Koya keitou sa vakoro tiko nikua, ya na neitou matavuvale. Qo na, ia na yavusa kece ya, keitou sa mai veitikotiko kece na Bukelevu. Na keitou kakana na dua na uvi ni veikau na yacana na dila, se na dila, na sega ni kila cava ratou. Na cava ratou tukuna, na jikau, se na uvi ni veikau, yacana na dila. Na kena icoi na ura. Isa. Neitou manumanu i vanua na toa, i noqu weka. Na nodratou kau na turaga ni Burenitu na vesi. Keitou sa yaco mai na Bukelevu, rauta tiko na yabaki 1700, 1700. Sa yaco mai kina na lewe ni yavusa o Burenitu, sa mai tauyavutaki na koro na Bukelevu. Me keimami veitikotiko kina. E lewe 11 na mataqali era lako tiko mai qo. Ni lakolako balavu ko lako tiko mai qo. 11 tiko na mataqali. Mai na Bukelevu tale ga sa mai buli kina na yavutu kei Burenitu. Nona yavutu o Burenitu sa mai buli. Nona mai tiko na nodratou sa mai vatauni na Bukelevu, na yavutu na yacana na Yalamada. Qo a nona itikotiko tale ga, na sa mai buli tale ga kina dua na Tui Burenitu, matai ni Tui Burenitu, nona itikotiko qo na Yalamada. Qo na tukaqu tiko vatolu e noqu weka. Na turaga qo Ratu Vio na Tegu ni Veikai. Ia na koro qo na yavutu na Yalamada e veitikivi tu ga kei na koro na Bukelevu. E rau veitikivi tu ga kei na koro na Bukelevu. Ra sa tiko mai na Bukelevu, rau na neitou, rau na lewe ni yavusa, vata na lewe ni 11 na mataqali, ra sa qai butu vanua ra na qaqa ni yavusa. A tiko ra na mataivalu, me ra butu vanua, me ra vaqara vanua, e. Era tekivu mai na yalayala ni vanua na Vosa, na veitokai tu mai Matokana. Oti ratou qai kauta vababa, ratou qai kauta vababa me yaco na iyalayala ni vanua kei na mosi. Muria sobu mai na Bati ni Wai. O koya wasea toka na Moliveitala. Muria sobu mai na Bati ni Wai o Tonuve. Na yaca ya ratou sa qai vakatokara ga o ratou me Tonuve. Qo na wai tiko qo na vua qo kemuni i noqu yaca. Ra qai lai semata yani na dua na tolo ni wai qo sa bia laso mai ya sa qai gole ko na wai lako i Deubakoro, na yaca na Batinikia. Tou gole sobu vaya me ratou lai yaco i Baravi. Me ratou lai raica kina na waitui. Tou butuka sobu mai na baravi kece ya, ko sa Pasifika vata tiko qo, lako sobu, lai yaco sara mai e dua na vanua, e yacana tiko Oria. Oria qo, na mua ni koro Vatukarasa e yasana ni Ra. Vatukarasa mai Nadroga. Yasana ni Ra. Yasana ni Vatukarasa, yasana ni Sigatoka. Vanua eratou lai yaco kina, tou sa ma, tou sa lesu tale mai kina, e. Dua na uma qele levu na vanua tou sa butuka rawa na mata, mai taivalu ni yavusa. Tiko na kena ivakadinadina, nodra tavanua i kea, ra na, taumada ra na turaga ni Burenitu, e. Ra na neimami qase. Ratou a vosa bubulitaka na vanua ya. Vosa bubuli ra na neimami qase vei, na gauna ya se kovana kina e Viti o Sir Wilkinson. Ena gauna ya. E maroroi tu na kena mape vata kei na vosa bubuli eratou cakava ena university mai Otago, mai South Island, mai New Zealand. E vanua levu toka na vanua eratou sa butuka yani na turaga qo. Ia, o ira kece na via, na yavusa kece ra, na kemu sa mai tu vata i Serua qo, ra qai muri kece mai noqu weka, ia, ra qai muri kece tu mai. O keitou ga na wekamuni mai Burenitu, keitou liu mai. Keitou kila tiko ga ni Serua kei na kena uma qele, kei na kena iqoliqoli e neitou. Sega ni dua e rawa ni vakacala na tikina oqo, noqu weka. Na sega ni dua na kai Serua rawa ni vakacala na tikina oqo. O ratou na 11 na mataqali, noqu weka, na loma ni yavusa, keimami veiluveni dredre. Keimami veiluveni tiko ga, ni keimami vakatokai keimami ga, keimami na tako vata kei na lavo. Tako kei na lavo, keimami na lewe 11 na mataqali keimami lako tiko mai qo. Keimami dau boletaka tale ga ni keimami na ituki ni vanua. Ni sega tale ni dua e Serua e tiko nona yavu tu, o keitou ga. O koya e tiko mai na Bukalevu, tiko mai na Yalamada. Na yavu tu ni yavusa Burenitu. Na toso tale mada. Nikua, na idai, dua na iwase levu ni yavusa Burenitu, era sa veituyaki tu na vei, qo na yasana toka ga qo, sa veituyaki tu. So na weka, so na kai Burenitu ra tiko qo, era qo mai Beqa. E so na keitou na lewe ni yavusa ra tu mai Navuyevu. So era tiko mai Tuva. So era tiko i Yako. So era tiko i Nabila. E so era tiko na veisabasaba mai Lomoi, i Nadroga, i Ra ya. E so era tiko mai na Malolo. E so era tiko na koro Vitogo mai Lautoka. Io, okay, matala, e dei tu vei keimami na isema ni veiwekani kei ira na so tale na vanua, na veiyasai Viti. Oqo, ni tautauvata, o ira na, ira kece na veivanua oqo. E so e na veiyasai Viti. E tautauvata neimami kau. Tautauvata neimami manumanu, na ika, na kakana, vakabibi na icavuti. Tautauvata tu neimami cavuti. Tau sa toso ga? Toso tiko, toso tiko tau. Totoka sara ga na nomu wasea tiko. E dei tale tu ga na neimami veiwekani kei ira na vanua, na vanua ko ra sivita mai o ira na neimami qase na vanua ra lako mai Nadi, me lako mai vaqo. O ira qo keimami veiwekani tu ga me yacova mai na gauna qo. Keimami veiwekani vinaka tu ga, keimami veilakovi tu ga me yacova mai na gauna qo. Au sa tukuna tiko ni keimami sa mai vakoro kece tiko na Bukulevu na 11 na mataqali. Kila na, keitou sa mai tiko kece na Bukulevu na gauna ya. Na gauna ra sa butu vanua kina o ira na mataivalu ni vanua. Levu sara na vanua ra sa butuka, tekivu mai na Cola me yacova na Baravi. Tekivu mai loma ni Cola i cake, la mai, kauta sobu na kena Baravi. Na kena vakadinadina oqo e levu na ulunivanua, so na ulunivanua, so na uciwai, so na buca. Era sa vakayacana o ira na turaga era butu vanua tiko qo. Era sa vakayacana, era na bula sara tu ga ni siga nikua na yaca ni veivanua, ni uciwai kei na ulunivanua. O koya era vakayacana na nodra gauna ni butu vanua. Bau wili tale tu ga kina o Vatukarasa. Na koro Vatukarasa, na yaca tiko ni vei e dua vei ira na butu vanua, e dua na turaga, e yacana Vatukarasa. Ita. Da qai raica na yasana, e, ko dau tukuna tiko Volo Qereti, na yasana dai ka wale tiko ga na gauna vakoloni. Io, io. Na veiwekani makawa, na yaca ni vanua, sa qai mai wasei tiko se rua o Nadroga na vosa. Ia na veiwekani se tu makawa tu. Io. Ni sa oti e vica na gauna nodra sa tiko ena Bukulevu. Ra sa lesu mai na qaqa na mai butu vanua, sa qai duavata me ra sa veitosoyaki na lewe ni veimataqali 11 oqo. Sa soli vei ira na uma qele me ra lai tawana, me ra lai tekivutaka na koro na vanua ra sa veitosoyaki. Qo e tekivu sara ga ni qo e Pacific Harbour. Pacific Harbour qori, eratou tiko, eratou na neitou, na dua na mataqali e tiko e qara sara au, a donu me ratou, nodratou tiko Pacific Harbour ya. Ia, au kila sa veisautaki beka. Ia, o ratou se tiko ga ya. Ko na mataqali ya se tiko ga ya. O na iVukuci, o na iVukuci. Daru na qai lesuva tale mai qo. Tekivu mai ni Pacific Harbour qo e Deuba qai la sobu, me yaco sara ga i Somosomo Bay. Vanua ya ratou sa tawana kece yani. Somosomo Bay, qai mai yaco na i muri o Naboutini. Somosomo Bay tiko mai loma, sa qai Naboutini, sa qai tiko yani bati ni waitui. Meu tukuni ira mada yani na mataqali 11 qo noqu weka. Donu. O koya ra sa veitosoyaki me ra dau lai tawana na vanua ya. Na mataqali o Naua, o Naua. Mataqali o Naua, tou vakoro na, tiko na koro Naboutini, cala kina na Bukelevu. Dua kena iwase mai Naboutini, dua kena iwase na Bukelevu. Na mataqali o Nauabale. Nauabale, tou vakoro i Vunaniu. Tou na itaukei ni koro Vunaniu. Mataqali o Nabonisavu. Qo ratou na neitou mataqali, noqu mataqali. Ra vakoro i Naboutini, vata na kina na Bukelevu. Dua kena iwase, o ratou na neitou lewe ni mataqali, tou sa tiko i Mataikadawa nikua. Ni se mata ni na kilai Mataikadawa se sega? Mataikadawa. Mo ni sa lai me lako mai na Friday, da lako sobu mai na Naboutini, na sega ni matau, o dua na itikotiko lailai tiko kina, na yacana o Mataikadawa. Sivi yani na gauna sa lako mai na Friday, me da sa lako sobu mai Naboutini. Donu. Na sega ni matau. Io. Sega ni matau. Io. Ni ko na, kemuni na dau, ni kila e dua na turaga dau qito i liu, dau wing ni timi ni Sevens. Na yacana Honda. Letuate Honda Musivalu. Nona koro, nona koro. Na gauna e tiko kina, e tiko Mataikadawa na gauna. Kei na mataqali o Narukusara. Na ruku sara ratou tiko e vunaniu. E dua kena iwase ratou lai tawana na yanuyanu o Serua. Ratou lai tawana na yanuyanu o Serua. Ia na gauna oqo ra sa tiko mai Nadroga, ira na ruku sara oqo ratou lai tawana na yanuyanu o Serua. Mataqali o Namoli, eratou tiko ga mai na koro na Bukelevu. Mataqali o Vunimoli. Namoli, Vunimoli. Vunimoli. Io, Vunimoli. Oqo ratou Dradra, o te sa vosa mai liu. Tiko, tiko Dradra, e tiko. O ratou vata kei ratou na ruku sara, ratou tawana na yanuyanu o Serua, na Serua. Io. Oqo e so na lewe ni mataqali o Vunimoli, ra sa tiko e nodratou koro mai Viti Levu, e sivi ga vakalailai o Arawa, na koro ya, ena yacana o Navulivatu. Baleta ratou sa lewe levu, ratou sa toso i ke, ratou sa lai vakoro kina. Navulivatu. Ka vitu ni mataqali, mataqali Vunitavola. Vunitavola. Oqo ratou vakoro i Arawa. Ko na vanua e tiko ni Varanikau na gauna oqo. Na nodratou koro ya o Arawa. Oti ratou sa qai tosoi me ratou lai vakoro ena Korovou. Na vuna, me na qai tukuni vakamalua. Okay. Okay, na mataqali o Naivikuci. Naivikuci o koya ratou tiko mai Qarasarau. Koya tukuna tiko ratou donu me ratou nodra tiko na Pacific Harbour ya. Qori. Ia ratou sa tiko ga ko dua na vanua lailai e Qarasarau ya. A ratou na neitou ya. Mataqali o Narakura. Narakura ratou veitikotiko mai, keitou tiko vata ga mai na Botini. Mataqali o Navau. Mataqali o Navau, dua kena iwase ratou tiko na Botini. E dua kena iwase ratou lai vakoro i Arawa. Ratou tiko vata, ratou nanuma mai Arawa, ratou sa qai tosoi vata ina Korovou. Sa vakoro tiko ina Korovou nikua. Mataqali o Naviaraki, kena 11. Kena ka 11, mataqali o Naviaraki. Naviaraki eratou vakoro mai na Bukelevu. Dua kena iwase eratou vakoro i Korovisilou. Na 11 na mataqali na vuso Burenitu. O koya era a lako tiko mai na ilakolako ya. Na voleka tiko ni cava na 1800, 1800. O ratou na neitou mataqali, o ratou na neitou matavuvale. Sa biu mai na Bukelevu. Ratou sa siro sobu me ratou lako i matasawa. Ratou lako i tu, ratou lai veitikotiko vata kei ratou so na wekai keitou mai Naua, ratou sa tiko na koro Somosomo. Somosomo, bati ni waitui. Bati ni waitui. Io. Sa oti i Somosomo, ratou sa qai lako, sa qai lai tauyavutaka na koro na Botini, ko na Botini tiko nikua. Na gauna oqo. A ratou na neitou matavuvale, noqu matavuvale au. Dua na taro. E dua na taro noqu weka. Sa bau vakaciri loloma dina, vaka ga sa ra yaloyalo tiko tau. Vamalua tu ga, eda na ia tu ga na vamalua, e. E, sa kamikamica dina. Era vakavinavinaka tiko yani qo na veiwekani era sema tiko mai na veiyasai Viti, era marautaka tiko na veitalanoa totoka. E mai wasei tiko na yakavi vinaka nikua, totoka vakaoti. Dina. Totoka dina, na yaca ni vanua, na yaca ni veikorokoro, sa rogorogo vinaka dina, e. Me vaka au dau tukuna tiko mai ya, e, so na yaca ni vanua era, ena nodra lako voli ra vakatoka ya. Io. Na wai o Tonuve, na wai o Tonuve, na ra vakatoka ratou. Na delana. Au kila e karua beka ni delana levu i Viti o Mount Gordon. Mount Gordon e tiko i loma, e voleka tiko i matokana. Yacana vakabureni tu o Tuvutau. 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 A ra tu vakayacana o ratou na turaga tu Vito Sakivolia. Sa dina. Rogorogo vinaka. Ia dou sa toso. Toso. Io. Na neitou yavusa, na yavusa Burenitu, na kena na turaga na yacana na Tui Burenitu noqu weka. Na yaca ni, na cava dua, na liuliu ni yavusa na Tui Burenitu. Levu na sparava era vakatu ga na turaga, e. Ia na gauna oqo e sa veisau tiko, sa yacana tiko na turaga na Railevu. Qo sa qai mai veisau ga e dua na gauna i muri qo, e. Na veisau qo sa qai yaco ga e dua na gauna i muri qo. Dua beka na veisolisoli se na veikerekerei e caka. Baleta e dua na leqa se na tadrea tiko vei iratou na neitou mataqali ratou tu e rawa. Ratou lai kerea yani na itutu ya, sa mai soli mai vei iratou. Na gauna sa lako tiko na i muri qo, na veitarogi qo na i muri qo, sa lai veisautaki me yacana na Railevu. Turaga na Railevu. Ia na, io. Ia na yaca ni turaga mai Burenitu na Tui Burenitu. Na cava tale? Dua na taro? Dua na nomuni taro? Au kila ni o na lesuva lesu tale mai na yaca ni koro ya, o na Korovou. O a nanuma mo qai lesuva tale mai. Io. Ra qai lesuva tale mai, io, ra sara. Io. Io, ne, so na tameda tiko vale i loma ya. Dina sara, dina sara. Da raica vaka na yaca ni koro, e? Io. Ko sa tosoi kina o ratou na taukei ni koro e rawa, me ratou sa lai vakoro ena Korovou. A dina. Sa. Totoka dina. Levu na ka da vulica nikua, e? Na yaca ni veimataqali eso lelevu era sema tiko mai nikua, e? Na yaca sara ga ni vatavata vaqo, e? Meda veiwasei, eso tale era sema tiko mai era na vakadeitaka e levu na itukutuku. Dau levu na gauna dau oti na veitalanoa vaqo, tau ra sa qai dau qiri mai. Sa ra veitaratara mai. Oqo isa, so na italanoa au wasea nikua, au sa rogoca sara se tukuna sara o tukaqu, se talanoataka sara vei au buqu. Na veiwasei ni wasea mai qo e rogorogo vinaka dina ka semata na veiwekani. Au kila sa na via koya beka ga ya na ikatolu ni taro, me daru sa lade na ikatolu ni taro. Donu, donu vinaka. Se cava? Daru sa lade sara ga na kena ikatolu. Io, donu vinaka. Au via vakalesuya tale ga na veitalanoa na kei Maciu Vucago, e? Maciu Raivoka na siga Moniti, ena nona vakamacalataka tiko o koya na vanua bucabuca ya, e? I Deuba, e? Ena nona tukuna o koya na vanua e levu kina na ivalu, e? Ena kena sa mai soli tu na levu na qele i loma ya me vaka o ni vakamacalataki Qarasarau, e? Ni sa wili tu sa vaka me sa freehold tu beka e levu na qele i kea. Levu sara ga. Io, sa qai dau vakasamataka tiko, keirau dau veitalanoataka tiko kei Lavo. Se cava na vuna era lai freehold tu kina, e? Ia au kila so na veitalanoa ya, era sa na kila tiko beka ga o ira na kena itaukei ni vanua. Ia e marautaki ni da mai veitalanoa vaqo, vei au mada ga. E vaka e mosi vei au ni rogoci iratou na wekaqu mai Qarasarau. Ni ratou sa lai toka ga na dua na vanua lailai. Ia na levu ni nodratou qele sa volitaki, era sa tu kina era vulagi, era sa mai milioni tu na nodra ilavo ra rawata. Ia na taro e tiko, vakacava o ira na itaukei ni qele dina, e? Qo dua na taro raraba ga, vuqa vei ira na vakarorogo mai era na kila vinaka tu na isau ni taro qo. Ia vinaka meda dau veitalanoataka na veika vaqo, se vakacava noqu weka? Donu. Vata na kina o Yarawa. Isa. Vata na kina o Yarawa, na qori me, ka me datou na qai veitalanoa tale kina donu, se cava? Donu sara ga, donu vinaka. Isa, totoka vakaoti. E tiko na kena ibalebale na cava sa toso kina, e na vuna, e. Sa dina sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara tau na nomu vakamatatataka vei keimami na mape rairai vinaka eratou vakarautaka mai na gone. E kilai vakamatata sara ga na nodra dui veitosoyaki na qase. Totoka dina, e? Au dau vakalesu tale tu noqu vakasama ena gauna makawa, e? Ena nodra lako vata tu vakailawalawa. Me yacova ni sa ra lai yaco ena dua na vanua era sa qai veitosoyaki. Veitosoyaki. Kemudou na lala qo dou gole yani, sa na qo dou gole i baravi, kemudou qo dou gole yani vanua, na ka era cakava tu na qase ena gauna makawa, e? Vaciri loloma dina. Ia. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara tau. Daru sa na gole yani na katolu ni taro, me baleta na nomuni vakasala vei ira na gone ena bibi ni kena maroroi na itukutuku makawa, kei na noda kilai keda vakataki keda. Dua mada na nomuni vosa ni vakadre vei ira na gone ni Serua era vakarorogo tiko mai nikua, kei ira tale ga na luve i Viti tau. Vinaka. Io, me vakalekaleka wale ga vei keitou i vale. Me vei keitou i vale, neitou matavuvale. Na tukaqu varua, na tukaqu vatolu o koya qo, koya qo e veikau tiko mai, ko na tiko muri tu. E dua ga nona vosa ni yalayala vei keitou, vei iratou na tacina vata kei iratou na tamai keitou, e. Dua ga nona vosa ni yalayala, dua ga nona vosa ni yalayala. Lotu sara vakakua, lotu vakalako vakaidina. Kena ikarua, o ira na gone me ra vuli vinaka kece. Gone vadre, o dau vadre tiko na lewe ni mataqali, o iratou neitou matavuvale. Na qai rau qai tala yani vei ira na gone na vanua era sa dui yacova tu. Matavuvale ka na noqu vadre tale ga, noqu vakasala vei ira na veimatavuvale kece. Dau tukuna vei ira na matavuvale kece ni yavu sobu ni vakaukauwa na lotu, lotu vakalako vakaidina, vakaukauwa sara na vuli, me ra vuli vinaka na gone. Koya ga e rua na ka qo era ni vakadeitaki keda. Na vakadeitaka tale tiko na noda vanua. Na vakadeitaka tiko na vanua o Viti ni noda ga o keda. Na sega tale ni dua era ni mai dre tale vei keda na. Kevaka e sega, na yaco mai e dua na gauna, sa na vaka kina, sa na wili vata ga kei ira na so tale, sa na via tautauvata kece tu ga vakadua, e. Dina sara. Sa na sega ni kila na nodra yavu tu, na sega ni kila na vanua era lako mai kina, na luveda mai muri, e. Na sega ni kila na vanua era lako, tukadra vadua varua. Sa na sega ni kila, e. Kena o ira na luve, keda na itubutubu vata kei ira na qase, na luve na me da vakadreti ira tu na gone. Me da vakamacalataka tiko vei ira baleta na noda ilakolako na veisiga, na ilakolako ni gauna sa oti. Baleta na noda vanua, na qele. Baleta qo na noda ivakadei na vanua qo Viti. Na vakadeitaki keda tiko na noda vanua, na noda vanua dina o Viti. Na sega tale ni dua era ni vakalesi keda kina. Koya ga qori noqu vakasala, noqu eka. Ke o keda na iTaukei me lotu sara vakayalo vakaidina, vuli vakaukauwa. Da na vakadeitaki keda tu ga ni noda tu ga o Viti. Baleta na Kalou ena solia vei keda. Na solia tu ga vei keda me noda vanua tu ga o Viti. Sega tale ni dua era ni vakalesi keda kina. Koya ga na ivakasala era niu veitavitaki oti kina na yakavi ni siga nikua. Kemuni na marama. Na marama vuniwai. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Muduo, muduo, muduo. Keimami vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni tau na yakavi vinaka ni siga nikua. Ni o solia tu mai na nomu gauna, mo sema tu mai Calia Back Road mai Navua. Ni da kila tu ni Siga Vakarauwai nomu siga ni vakacegu. Ia o solia tu nomu gauna mo mai bulagoci keimami ena dua na italanoa e sema sara ga ena nomuni loma ni vuvale. Keimami vakavinavinaka sara kina vakalevu tau. Sara vakalevu noqu eka. Na sara vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka. Ko tiko ko tou sa na sema sara yani vei ratou na gone, au kila sa ratou na vakarau tiko, e? Mai Francese. Francese na mai. Na sara vakalevu, sa na vakalevu sara. Ado, vinaka, moce toka. Ia. Io, moce toka. Vinaka. Sa. Ke, sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Bula, bula, bula vinaka tau. Au kila ni ratou sema tale tiko ga mai o Rosi, kei ratou mai Navutulevu, e? Io, Rosi kei Tuvou. Okay. Rosi, Tuvou. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na veitalanoa oqo sa mai cava na neitou veitalanoa kei Ratu Vio Kinivuai. Ia, keitou marautaka sara ni dua tale na gauna oqo e sa na soli vei ira na luvei ira na Botini, eratou na sema mai nikua, e vica na cauravou, na goneyalewa, eratou na sema tiko mai ena vuku ni nodratou na mai talanoataka ga na nodratou dui cakacaka eratou vakaitavitaki iratou tiko kina. Au kila ni na vosa ni vakadre sa mai vosa ya vei keda o Ratu Vio, e ivakadinadina sara ga vei ira na gone, cauravou, goneyalewa ni na Botini, ena kena vakamacalataki tiko na bibi ni lotu, kei na karua na bibi ni vuli. Totoka vakaoti oqo na ivakadinadina eda na wasea sara ga ena yakavi vinaka nikua, ena tekivutaka sara ga mai o Faranisese, oti ya tou na qai toki yani vei Tuvou vata kei Rosi. Ke rawa ni drau qai unmute ga mai sa na dua vei rau na le rua, kevaka rau vakarorogo tiko mai. Io. Ke rawa ni tekivu sara ga mai vei kemuni Faranisese, rawa ni vakamacalataki kemuni sara ga mai na yacamuni kei na nomuni cakacaka sa vakamacalataka vakalailai o Ta, ke rawa ni o vakarabelevutaka tale vakalailai ke rawa. Vinaka vakalevu marama vuniwai, na yacaqu o Faranisese Kinivuai, au sa yabaki 40. Meu tekivuna beka ga au a vuli mai na Saint Anne's Primary School i Suva. Au dewa sara yani na Saint Joseph Secondary School. Oti au a lai vuli na Fiji Institute of Technology i, au a cakava na Trade Certificate in Graphic Designing. Sa oti au sa qai dewa sara yani na University ni the Pasifika. Au a lai vulica na lawa. Au a yabaki dua i Viti, oti au qai dewa sara yani i Vanuatu mo lai vakaotia kina noqu vuli lawa. Io. Sa oti ya, se bera ni oti na noqu oti mai na vuli lawa na 2004. Oti au mai cakava i Viti na noqu post diploma in legal practice. Oti mai noqu post diploma in legal practice i na USP i Viti, au a mai cakacaka vakalailai na Land Transport Authority. Au cakacaka na Land Transport Authority e vei 10 na yabaki. Me nodratou loya na Land Transport Authority. Au a loya tu, au cabe cake ga na ikabakaba ni loya. Au tekivu ga na legal officer na 2005. Oti au qai na 2009 au a vakadeitaki na manager legal. Sa oti mai ya au sa qai manager legal tu, e yacova noqu biubiu mai na LTA na 2015. Oti mai na 2015 au dewa sara na ministry ni veilakoyaki i Vanua Mamaca vata kei Wasawasa. Na ministry ya, na gauna oqo keitou a tiko na Ministry of Infrastructure and Transport, oqo keitou sa tiko na Ministry of Commerce, Trade, Tourism and Transport. Sa oti mai, se 2015, oti yani au lai vuli, au lai cakava na noqu Masters in International Maritime Law i na International Maritime Law Institute i Malta, Europe. Io, keitou lewe lima ga i Viti, keitou taura tiko na mataqali vola qo. Keitou, o yau kei na kalima, eratou lewe va, eratou a se liu vei au. Eratou, rau le rua, rau Au kila ni rau tiko beka na University ni Ceva Pasifika, rau lecturer tiko kina. Dua na marama kemuni a sa veitalanoa tiko beka vata kei koya, Madam Silipa Kubuabola. Matai sara ga ni marama a va masters, na masters vata qo. Io. O koya se lako na koronivuli ya na 1992. O yau qai lako na 2018. E dua tale na marama se liu vei au e tiko qo na SPC. Rua na turaga vata keitou le tolu na marama keitou va toro tiko na masters qo i Viti. Au se cakacaka tiko ga na Ministry of Commerce, Trade and Tourism and Transport. Au toro tiko na tutu va director ni transport. Ia na gauna qo sa baleta niu sa specialize na shipping and maritime. Au sa toro tale tiko ga na itutu va Director of Government Shipping Services. Ko beka ga ya. Isa, nomu cavuti Malta mai, au nanuma sara na neirau veitalanoa kei Silipa, vakaraitaka sara tiko ga mai o koya na nona vuli, wasea tiko mai o koya so na itaba na nona vuli voli mai Malta, se bera na lako i Malta, vuli o koya mai Tasmania. Totoka dina ni da raica na vei kemudou na marama, dou sa taura toka na koroi qo, totoka dina ni dou lai lewena tale tiko ga, sega wale ga ni o ira ga na turaga, e? Dou sa tiko tale ga kemudou na marama, dou sa tiko na tabana qo. Totoka dina na nomu veiwasei. Io, au raica tale qo na nomu vuli ni se bera ni o lai caka lawa, o a tiko na tabana ni graphic design, e? E laki veisau vakacava na nomu gole mai na graphic design mo sa qai, i lomamu mo sa gole na tabana ni lawa? Na cava e yaco i loma ya vei kemuni, Ta? Sega, au a tekivuna tiko ga mai na lawa. Na graphics ena drawing e vaka me hobby, e interest, personal interest, e. Koya ko qai nanuma de na dua tale ga na vanua ni vurevure lawa vei au mo raica tale ga na tabana ya. Koya ko au vatovolea tu ga na kena scholarship, FAB scholarship. Oti au vatovolea sara tu mo apply taka ena graphic design. Au qai, ratou qai tauri au na FIT. Sa rawa tu na scholarship, so sa mani lai cakava tu na tiki ni vola tale ga ya. Io, io, vadre tiko ga noqu ta meu na cakava tiko ga na lawa. Baleta na lawa noqu interest tu beka ga mai niu se gone. Ia na graphic designing e baleta ga niu dau taleitaka na droini vata kei na taleitaka tale ga na dau cakava na cakacaka ni li ga na ka vaya. Koya ko lai vatovolea tu kina na graphic designing. Oti au mani taura sara tu mai kina dua na trade certificate. Au a apply taka tale ga dua na kena ina Unitec. Au a apply New Zealand, Australia, through tale ga mai na mo lai caka degree baleta i Viti, na gauna ya se sega tiko kina na kena degree na graphic designing. Io, a through kina, ia qai mani sini through mai noqu scholarship. So au sa mani cakava tu ga me out of personal interest, hobby. Sa mani pasutaka tiko ga na lawa baleta niu a sa tekivuna oti tu na cakava na kena units. Sa raica. E dua na ka da vulica, da vulica nikua. Na noda vuli kei na noda sasaga, e sega wale ga ni me gaunisala dodonu tu ga qo na ka mo muria, e. E rawa ni dua tale na tabana o vinakata mo lako kina, oti o rawa ni lesu tale mai vei na nomu tabana ni cakacaka ga o vinakata. Au taleitaka kina na yalo tiko vei kemuni tau ni, o ni goleva na ka o ni taleitaka as a hobby. Ia, tiko na kena scholarship lai vuli kina, oti au rika tale mai sala qo. Totoka sara ga. Qo totoka era na vuli kina o ira na gone era na varogo tiko beka mai nikua, e. Ena so sa ra nanuma, a rauti au tu mada ga qo. Au sa kua mada ga ni lakova ya, e. Ia qo na ka au mai wasea nikua. E rawa ni o lakova na vanua cava ga o via gole kina. Dua mada nomu ivakadre vei ira na gone era sema tiko mai nikua baleta na kena dau vakaleveni na fomu ni scholarship. Dau levu sara na gone tau ra dau veitaratara mai vei au e vaka e so sa ra vola tu veimama na fomu, ra sa lomalomarua, au sa kua mada ga ni cakava, e. Se so sa sega sara ga ni ra kila na vanua me ra gole kina. Dua mada nomu ivakadre ena vuku ni ka o cakava ena nomu laki kunea mai na veischolarship vaqo. Na gauna au a rawarawa tiko na gauna ya, baleta ni a tiko na FAB scholarship, e. Na noqu a sasaga vaqo a se tekivu mai na gauna au a fomu 7, gauna au a sa vakarau lai fomu 7 tiko kina. A dua na gauna dredre au mani sasagataka sara tu me au vasaga na valewe ni fomu, e sega ni dua na issue, e sega ni dua na kena dredre na valewe ni fomu. Ena vakatau tiko ga na veitamata yadua na ka e via cakava, e. Na fomu 7, noqu na sa cakava tu na FNPF, o yau tale ga lai apply taka tu na scholarship, baleta ga na noqu via lai fomu 7. Qai yaco dua na gauna qai yaco ruarua tu mai na ilavo ni scholarship kei na ilavo ni FNPF. Oti ya sa mani tukuni ga me sa vasuka lesu tale na ilavo ni FNPF ni noqu na, meu sa sauma ga na scholarship ni Form 7, e. Na ka ga me da vakadeitaka tu ga i yaloda, qo na ka da vinakata me da cakava. Sega ni dua na ka e dredre, dredre ga mo filitaka na fomu ya, o solia yani, o waraka, e. Na fomu 7 ya, ko na noqu lai cakava ya na graphic designing, au a kerekere vei noqu ta me vukea na noqu sau ni curucuru, qai tukuna tiko ga o koya vei au, sega, na lawa ga me lai mani valewena tu kina FAB scholarship, vatovolea tu ga. Qai curu mai na scholarship ya, au mani, na yabaki ya, yabaki dredre tale ga baleta na FIT vuli mai na 8 ki na 5. O yau a extension se distance flexible learning tiko vei na lawa. So dau suka na 5 na yakavi mai FIT, au dau qai lai tutorial na 7 i USP. Oti au qai dau dabe na library yaco na 10. So sa qai dau vodo na minibus, keitou dau tiko mai kina i Nausori. A lesi Nausori o noqu ta, keitou vakaitikotiko i Vunivivi Hill. Sa qai dau, io. Keitou sa loma ni yabaki ya, vatu vaya na noqu saga tu meu vaotia na graphic designing. Ia meu cakava tale tiko ga na lawa, baleta me kua ni disappoint-taki tamaqu ni sauma tiko o koya na curucuru ni lawa, ni noqu lai vuli lawa, io. Ia au qai mai rawa, au oti mai FIT, au lai practical ono na vula. Au graduate mai na trade certificate in graphic designing. Yacova tale ga na gauna me sa oti tale ga kina noqu units ni first year i law school, e. Oti ya, dua na yabaki na condition ni FAB, mo cakacaka i Viti, mo cakacakataka na graphic designing i Viti. Au sa qai mani lai cakacaka tu so na vanua lalai, vaka na Waitui Surf. Au lako lai caka screen printing tu, na banners. Oti au, oti mai kea au lako i dua na vale ni computer, na yacana na Alpha Computing. Au lai tu i kea mo dau type-taki vola, vukei ira tu na customers, e. Yacova ni oti noqu dua na yabaki ya, au sa qai continue na 2002, au sa qai lako i Vanuatu. Sa qai lai tomana noqu vuli lawa i Vanuatu. Sa dina. Totoka dina, e, na nomu, na yalo ni sasaga e tiko vei iko, o sasagataka ruarua, e? Cakava tiko nomu graphic design, sa qai lako tiko na nomu vuli lawa, na veicakacaka e takoso mai, me vaka tukuna mada ga mai ya, e, na screen printing, se mo lai customer officer tu, ena so beka sa na lako beka mai na nodra rai. O, au sa vuli lawa tiko na customer service, e rauti iratou beka ga na ka e ratou ka lalai ra, raica? E veivauqeti na ka o cakava. O toso ga, e? Toso ga, e sega ni dua na cakacaka e too small for anyone, e. E cakacaka ga kevaka o rawa ni cakava, cakava. Me vukea toka ga nomu toso toka ga i liu, e. Qai vinaka tale ga, it's good for your CV, era dau kaya, e. Apply-taka tale na cakacaka, sa na qai volai toka mai na nomu curriculum vitae na itukutuku ni veicakacaka kece qori, e. Isa, totoka sara ga. Vakacava mada na nomu a laki vuli Vanuatu? Au a lai vuli Vanuatu i matai ni yabaki a dredre baleta ni sa qai matai ni gauna meu biubiu kina i vale. A levu ga na noqu sasaga toka ya, toka ga i vale. A lako i Vanuatu ya via dredre vakalailai baleta ni au sa na lai bula, au sa lai bula duadua, bula vakai iko. Mo kila na budget-taka nomu ilavo. Mo kila na, mo kila tiko ni dodonu mo kania tiko e tolu na meals every day. Mo balance-taka tale ga nomu studies, nomu lesoni. Mo achieve-taka tale ga na ka o sa lai cakava. Vei keitou, there's no word as failure. Koya, matai ni yabaki a dredre toka. Sa lakolako 2002 ya, 2003 sa lai rawarawa sara. Sa lai matau na bula duadua vata kei na bula mai Vanuatu. 2004, 2003, 2004, gauna au a vuli tiko kina au a cakacaka tale tiko ga mai Vanuatu. So na cakacaka lalai dau ratou solia na university me rawa toka kina so na ilavo lalai. Apart from the allowance, e. So na gauna na allowance a sega ni veiraurau vata kei na kana vata kei na veika eso dau caka university, e. So dau qai vasaga toka kina so na cakacaka lalai. So na gauna na me lai clean-taki na filing room, se me lai na filing me lai caka na so na prosecution office i Vanuatu. Rawa tu kina so na sede, so na vatu, vaka na ilavo i Vanuatu, e. Caka toka na vuli, caka toka na cakacaka lalai vaya, bau rawa toka kina so na extra money. Sa totoka dina na nomu veiwasei tiko mai nikua, baleta e levu ra vakarorogo tiko mai qo, so ra itubutubu, na luvedra era na lako curuma tale tiko ga na ka o lako curuma tau. E veivakauqeti dina, e, kevaka era raica ni dua na gone vuli vakataki iko ga tau, o laki sasagataki iko tu mai valagi, tu taudua tu, ka o rawata nomu cakacaka, rawata nomu vuli, ena rawa tale ga vei ira, veivakauqeti dina. Totoka sara ga. Vakacava tale mada nomu a lako i Malta? O kila ni vuqa vei keimami sarava tu beka ga na mona livaliva se na yaloyalo yavala me baleta na vanua oqo o Malta. Talanoataka mada na vanua oqo kei na bula mai kea. O Malta na, o koya in between Italy and Sicily. O koya na vu ni lai caka kina i kea na vuli baleta o koya ina maritime se na shipping, o koya second largest registry in Europe, e. Registry ya baleti ira na waqa. Koya lai caka kina i kea na vuli au na 2017 au a apply-taka tu na, au vakatovolea tu ga, au, e rua na koronivuli au a apply kina. Ina dua na koronivuli mai Washington i Amerika. Mo a lai caka energy law. Au a apply-taka tale tu ga na koronivuli mai Malta na shipping law. Au a apply-taka ruarua na scholarship, through ruarua mai na scholarship, na for energy law i Washington, na scholarship ni UNEP, United Nations Environment Program, e. Baleta i Viti na gauna ya, a se bera kina ni dua na energy lawyer. Vei keimami na lawyer, not everyone practices law and goes to court, e. Kevaka iko specialize, all the better ni na lawa e raraba na kena application kevaka o rawa ni specialize, ya sa dua na ka levu. A through rawa mai na noqu scholarship ni UNEP i Washington, a through tale ga mai na scholarship ni i IMLI, IMLI na yaca ni koronivuli mai Malta, na International Maritime Law Institute, e. Mani au sa mai raica tu yani e rua na scholarship ruarua. Sa qai masulaka tu kevaka na kui beka i vei na scholarship ena vatara na Kalou meu na taura. Ia mani gauna au 2017 ya, o ratou qai veitaratara mai o ratou na UNEP, donuya ni sa veisau na matanitu mai Amerika. Mani pulutaki so na funding mai na UNEP. Qai sa tukuni mai vei au ni na sega ni rawa niu lako na 2018, meu na waraka na 2019 meu na qai taura na scholarship ya. Au vakavinavinaka tale ga ni vatara na matanitu meu apply-taka na scholarships qo vata kei na applications ni lako university, baleta ratou a vatara, e. Ia qai mani sega ni rawa niu lako rawa i Washington, sa mani the other alternative, meu taura na scholarship i IMLI. Na scholarship i IMLI a qai offer-taka mai o Nippon, na matanitu o Japani. Japani. Isa, sa dina. Totoka vakaoti na nomu talanoa tiko ya, e, sa lewa ni Kalou ga sa cegu o Amerika, sa na lako ga i Malta. Io, mo sa lako ga i Malta. O Malta, yanuyanu levu koya e 400 na udolu ga na kena matatamata. E, na population, e. Ka lailai vei Viti. Ia, baleta ni keitou lotu Katolika, 90% of the population era Katolika. Koya bau rawarawa toka kina vei au na kila toka eso na ka mai Malta. Ia, sega ni vanua rawarawa meda lakova. Baleta ni duidui sara ga mai vei Viti. Au solia ga dua na example lailai, io, kevaka o via lako vei na dentist. I Viti iko rawa ni, iko lako i Suva, iko na rawa ni kila, okay, dentist, e. Ena tu ga na nodra na valenibula ni dentist, e. I mai Malta, o na veivanua kece o rai kina e veivatu, baleta ni old colonial. Ia na kena infrastructure, na, vaka na office ni dentist, iko mo kila na kena, na location, e? O kila na location, io, sa na qai, o na qai curu dua na building era voleka ni ra tautauvata kece tu ga. Io, mo sa kila, io, mo sa kila ga na location, sa na qai curu yani, sa na qai kila, oi. O qai kidacala tale, o curu yani vaqo, oi, veimataqali office tale tu i loma ni building o curu yani kina, e. E vanua interesting tale ga baleta o koya in the middle of the Mediterranean Sea. During colonial times, o koya have gone through a lot of colonialists, a lot of colonialism, and a lot of colonial powers. Koya ko interesting toka kina na nodratou na matanitu o Malta. Vavuli, keitou le voleka ni le 50 na veimatanitu i vuravura keitou vuli, keimami a vuli tiko i Malta. Keirau le rua ga mai na Pasifika. Wow, o cei tale kemuni karua? Dua na gone yalewa mai PNG. Wow. O yau ga i Viti, dua tale na gone yalewa i PNG. Keirau ga, keirau sa qai dau friend, me keirau sa qai dau cakava toka na neirau ka ni vuli, na keirau dau, io, ka ga vinaka kina ni o keirau a tiko veivolekati ga na vale keirau a tiko kina. Io, koya a lako yani as a private student. Io, au a lako as a scholarship, io. Loma ni dua na yabaki, na koronivuli, e koronivuli vinaka, levu na ka vinaka keitou vulica kina. So na areas ni vuli keitou tara na vaka na maritime security. Na maritime environment, marine environmental law, shipping law, maritime policies, io, na marine environment protection, e? Law of the sea, e. Ia kece na areas kece keitou tara ena neitou vuli. Sa mai yaga tu qo na itutu sa qarava tiko qo, e? Io, yaga vakalevu vei na itutu au qarava tiko baleta na lawa ni, na lawa na maritime law vata kei na shipping e very technical law, e. Kevaka o specialize kina, io. Sa totoka sara ga. Kena ibalebale tau na nomu veiqaravi ena umani ira vata sara ga na veika e baleta na wasawasa e wavoliti Viti kei na vei, vakacava tale na sema tale yani vei iratou i Toga, vei ira na veimatanitu wavoliti keda? Taucoko, na pepa au a tara mai e international maritime law, e. Na kena meu vakamacalataka beka, vei na, e tiko na umbrella organization, na yacana na International Maritime Organization. O ratou dau valawa, o ratou, ra tiko kina e more than, I think more than 48 member states, e? Io, sega, sorry, more than 100 member states, e? Ko era dau vatulewataka mai na ka dau tukuni ka na International Maritime Conventions. Na conventions qo mo na qai taura, kevaka sa vakadonui o Viti me qo me na International Maritime Convention me na apply Viti, na gauna keitou sa ratify taka kina se tou sa accede, ia sa na kau mai me wili me lawa, o Viti me na qai bulia na kena domestic law me veiraurau vata kei na international convention ko e tou sa ratify taka i Viti. Io, vei na department au veiqaravi kina, au raica ruarua na veiqaravi ina veilakoyaki vanua mamaca vata kei na veiqaravi wasawasa. Io, o na, ko vakamacalataka tiko qo na International Maritime Convention, vakabibi vei na shipping, na maritime and shipping industry. Io. E yaga vakalevu vei na cakacaka au cakava, io. Io, wow, sa totoka dina. Levu ra vakavinavinaka tiko mai qo na veika o wasea tiko nikua, e. Na nomu digidigi mo laki vuli, sega ni ka rawarawa na vuli, sega ni ka rawarawa tale ga mo biu vanua tu, e, mo lai tu yawa tu mai vei iratou nomu matavuvale. Ia sa yaga na vosota, me vaka ga sa tukuna mai ya o na turaga tamamuni, ena nodratou itatau, e, o ratou na qase, na lotu kei na vuli. E, sa totoka. Ia, i tau, au a cavuta tiko mai ni e vica tale na nomu, ratou kece dau veitacini, eratou vuniwai, eratou cakacaka na land management, environment, vata kei na GIS. Me mai vakacavara ga ni daru veitalanoa nikua. Rawa ni o vakamacalataki iratou mada ga vakalekaleka, kei na dui cakacaka eratou qarava tiko, baleta e veivakauqeti dina, e? Ni na nomudou loma ga ni vuvale mai na Botini, e sa vakadinadinataki kina na sasaga kei na vuli. Sa donu marama tau, keitou veitacini, ratou na neitou tako, ratou veitacini, levu vei ratou veitacini tagane levu. Keitou levu ga vei keitou, vakaveitacini keitou na lavo. Keitou lelevu ga vei keitou na tagane, io keitou le vica tiko na veitacini yalewa ko keitou dau tu vata tu me keitou dau qarava tu na veika eso baleta na ka e tukuni mai vei, lavaki mai vei keitou, e. Ratou, keitou dau tukuni ratou tale ga na ganei keitou. Io, o ratou, keitou le, o ratou le vica, ratou vuniwai tiko. Dua na taci keitou e vuniwai tiko mai Labasa. Veiqaravi tiko mai na Labasa Hospital. Koya gone vei au na ganequ e veiqaravi tiko na CWM Hospital, e vuniwai ni, na nodra vuniwai na gone. Koya dua na taciqu qori a cakava mai na MAPE. Koya e specialize in GIS. Veiqaravi tiko vei na US Embassy. Dua tale ga na taci keitou e tiko na land management, vei na Ministry of Lands. Keitou, o ratou le vica tiko o ratou vuniwai. Dua tale ga na taci keitou, tavale keitou e vuniwai tiko mai Levuka. E lelevu vei ratou na gane keitou, ratou so ovisa, sotia, turaga ni valu. Baleta beka ga na sasaga nei iratou na neitou tako vata kei iratou na tinai keitou, keitou sa bau yacova toka kina dua na vanua vinaka, keitou sa bau vuli vinaka toka, keitou sa yacova toka yani so na cakacaka vinaka me keitou qarava kina na neitou dui matavuvale. Sega wale ga ya, me keitou qaravi iratou tale ga na neitou itubutubu. Vaka tale ga kina me keitou cakacakataka na vanua. Na veigauna keitou kerei mai kina, e? Se na veigauna keitou donia so na leqa tubukoso se so na soqo. Keitou sa dau tu vakarau vakaveitacini me keitou dau veiqaravi. Sa totoka, totoka vakaoti. Rogorogo vinaka sara ga, Francis, na nomu mai veiwasei nikua. Dina ni ratou sega ni vosa rawa mai ratou na tacimu, ratou sa vakabula tiko mai na vanua ga dou sema tiko mai kina. Au kila ni dau taleitaka ni sa mai gusui kemudou vakaveitacini, vei kemudou na Lavo, e? O Faranisese, marautaki sara ni mai cibitaki tiko na italanoa kei Naboutini ena siga vinaka nikua. Era marau na yavusa Burenitu ena totoka ni veitalanoa ena siga nikua, Faranisese. Ni mai vakacavara ga ni daru veitalanoa, e tiko eso au via vakabula beka vei ira se au via vakavinavinaka beka vei ira ena vuku ni nodra veitokoni tu vei iko tau ena nomu vuli kei na nomu sasaga. Qo sa kena gauna mo vakavinavinaka kina. Vinaka vakalevu marama tau, vakavinavinaka vakalevu ga vei noqu ta vata kei noqu na. Na turaga watiqu e cavutu mai Sinuvaca Koro. Ratou le tolu na luvequ tagane. Vakavinavinaka tale ga vei ratou. Vei ratou na taciqu, vata kei ratou na tavalequ. Ka keitou dau tiko vata me keitou dau veisapotaki tu na so na soqo vata kei na so na ka e lavaki mai vavanua vata kei na lotu. Vakavinavinaka tale tiko ga vei na koro Naboutini, vei ira ratou na, vei ira na vakarorogo tu mai. Vakavinavinaka tale tu ga vei na koro Urone, mai Vanuabalavu mai Lau. Vei ratou noqu vasu, ratou na vasu. Io, ke sega o ratou mai Urone, e sega o keitou, e? Ka dina sara, ka dina. Io. Isa. Nikua keitou a celebrate-taka tale ga na birthday nei rau na luvequ qase vata kei gone. Rau, nodrau birthday na macawa oqo. Vei ratou o nana vata kei ratou na, koya gone vei au. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei koya qase vei au o Sitiveni Tamasi. Na gauna oqo e tiko mai cakacaka mai vanua tani. Vakavinavinaka tale ga vei ira na vakarorogo tu mai na yakavi ni vinaka, yakavi siga vinaka nikua. Vakabibi vei ratou na taciqu ratou vakarorogo tu mai Navutulevu, mai na Burenitu. Vakavinavinaka toka ga vei ratou. Vei Tai Matavesi, sa loloma tu yani Tai. Koya beka ga ya, marama vuniwai, vakavinavinaka tale ga vei ira na vakarorogo tu mai na siga vinaka nikua, vakarorogo toka mai na neitou italanoa i Burenitu. Vinaka sara vakalevu. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Tau, keitou vakanuinui vinaka tu yani na veiqaravi caka tiko qori mai Calia Back Road, mai Navua. Nuitaki ni draki vinaka tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua, qo sa oti tiko qo na 6, e. Sa vo e 3 miniti me 7 ena yakavi ni siga Vakarauwai. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni tau. Vinaka vakalevu na nomu ogaogataka me sema mai o Tako. o nomu tubutubu turaga me mai veitalanoa nikua. Rogorogo vinaka sara ga na nona talanoa, na vakayatuyatu mai ni veivanua eratou dau gole kina na qase, keimami vuli kina vakalevu. Keitou sa vavinavinaka sara yani vei kemudou kece mai Navua. Daru qai veitaratara tiko, dua tale na gauna mai muri, au na qai veisureti tale tu yani me o qai mai talanoa tale na ivatavata qo, Ta. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu, Ta, ni moce. Sa vinaka, moce mada, loloma sara vakalevu vei Na kei iratou kece na gone i vale, vinaka. Vinaka. Sa, vinaka. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Totoka na gade i Naboutini se rua ena siga vinaka nikua. Eda mai veivakauqeti ena veitalanoa totoka nikua, e. Levu sara na ka eda mai vulica ena nodrau gole mai na turaga veitamani, o Ratu Vio Kinivuai kei Faranisese Kinivuai. Rogo vinaka na veitalanoa, na veitalanoa makawa, ena nodra veitosoyaki tu na qase, o ratou na 11 na mataqali ena yavusa o Burenitu, e sema tu vakadra. Bula vinaka tu na nodra italanoa kei na yaca ni vanua e mai wasei tu nikua. Vinaka vakalevu sara Naboutini, vinaka vakalevu vei Kasanita Drodrolagi, au kila ni vakarorogo sara tiko mai Brisbane. Vinaka vakalevu sara Tinai Rosi, na yalo vinaka kei na yalo ni veisemati tiko ni vuvale. Vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na sema tiko mai Navutulevu. Vinaka vakalevu ena nomudou yalo vinaka, me tou mai veitalanoa ka mai veisemati tiko ena siga vinaka nikua. Sa mai cava tiko na noda veitalanoa, eda na qai sema tale tiko mai na siga ni mataka, ni na tomani tale tiko na noda veitalanoa, era na sureti tiko mai kina e vica na turaga marama me ra gole vata mai me mai dua na Serua Forum ena 5 na kaloko ena siga ni mataka. Ia, donu vinaka ni na qara ni qio na italanoa kei Arawa, kei na italanoa kei na Korovou, ena qai mai tomani tale. Me vaka e dau tukuni tu ena yaloyalo yavala, ena kena yacana beka vakadavu, to be continued. Ena qai lesu tale mai na turaga tau me na qai mai tomana o koya na veiveisau ni so na yaca ni vanua, ena veiveisau ni nodra veitosoyaki eso na veiwekani ena veiyabaki sa oti yani. Totoka sara, e, na noda mai sema vata ena siga vinaka nikua. Sa totoka. E vinaka mada ga ni da mai sema tu, ni da se bula, da mai sema vata vakaveiwekani, cola tale tiko qo, cola oka vei Kelereani Drodrolagi, na marama ni Lutu ena yavusa o Korolevu. E sema tiko mai qo na were Burenitu mai Navutulevu. Cola, cola vina, noqu marama. Vinaka vakalevu na dau veitokoni tiko mai na noqu ivatavata. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara. Sa noqu itavi baleta ni marama ni Kadavu, meu sa soli bula tu yani vei kemudou na wekaqu mai Serua. Ena siga ni mataka, ena toso tale tiko kina na noda talanoa ena 5 na kaloko ena siga ni mataka, oti na vakasigalevu, oti na lotu, dua na kena dodo, tavuteke na vanikeke, buli na tovoi, meda na sema tale mai na 5 na kaloko me tomani tale na noda veitalanoa. Au sa na vakamoce yani vei kemuni, moce mada Calia Back Road, kei na vuvale nei Ratu Vio Kinivuai, vinadu, vinadu tau. Ena nomu gole mai mo mai talanoa ena siga vinaka nikua. Vinaka Rosi Batibasaga, vinaka noqu lewa, vinaka vakalevu na veitokoni tiko vei ira na veiwekani mai Naboutini, Kalara Salelewa, Saleleyau, vosoti au noqu marama, dou bula vinaka mai Niusiladi, Vili mai na vuna kece, Mere Roko Tui Matai, Nina Moreno, dou bula mai Amerika. Isa, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai kei na veitokoni, Tagi Kau mai Totoya, vinaka vakalevu kei Meri Seruvatu, cola, dravi na cola vei kemuni taucoko sara. Au sa vakamoce yani mai Hawaii kei Viti kei na veivanua kece ni sema tiko mai kina, ni moce, ni moce mada.